Jevanya itu apa Jevanya? Lego. Unboxing mainan juga ya. Dikasih Auntie Iyo ya? Iya, ini namanya penguin. Penguin? Yes. Yang mana? Ini. Wah, oke. Coba kakak Molly dapat apa? Tengok. Ada mau makan. Oh ya, ada makanan emang. Ada. Ada mau makan, Ma. Mau makan apa nak? Ini ada kok makanannya. Tunggu. Jangan rebutan. Boleh ambil dikit? Ya boleh ambil dikit. Nggak bisa mau bukain ya. Nggak bisa ya? Oh bisa, jangan deh. Adek. Dapat mainan apa itu? Ada apa ya? Ada apa aja? Coba tunjukin satu-satu. Banyak aja. Itu ada kompornya, masak-masakan ya? Iya. Mau bukain lah. Coba dibantu Jepannya. Bantu bukain Jepannya. Jepannya pasti bisa. Ayo Jepa. Ada ikannya kak. Itu pipi ya. Tahu. Tapi gini guys. Tuh Jepa bisa Ini, buka. guys. Itu apa guys? Bukan rusak sih guys. Tapi memang gayanya sih. Anyam. Ini dia mau makan. Makan apa itu dek? Itu apa dek? Telur. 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 Ada main punya aja. Ada mau pengen makan. Pengen makan apa adik? Apa? Oh itu timun. Itu nasi goreng. Taruh di piringnya. Mana piringnya? Jangan ada pedas. Pedas. Iya. Pedas. Bu, mau nggak? Wah mau dong. Diletak bu, biar saya cicip bu. Wah udah siap nasi gorengnya. Ada Buka timunnya, dulu, ada buka ada aja, buka cabenya. dulu. Buka dulu. Itu buka apanya? Itu sendoknya ya? Iya. Tidak. Terus ada apa lagi ya? Guys, banyak. Waduh batuk kakaknya. Nih guys. Biasa aku batuk gitu. Tidak masa ini aja. Nah ini mie. Coba tunjukin ke tanya itu apa ya? Mie. Ya, jadi masak mie dulu. Untuk semua orang yang ada subscribe aja ya guys. So. Mau apa biar aku beli stone mainannya, makanannya. Oh ya? Iya. Makanan apa di sekolah dek? Makanan nggak tahu lagi. Bisa. Wah cabenya bisa dibelah. Cabai merah guys, pedes. Nggak pasang lah. Gak bisa dipasang ya, bantuin Jepa. Jepannya bisa loh kak, kasih Jepannya. Pasangin ya Je. Wah adikku udah ngantuk ini kayaknya. Gimana jadi ini nggak bisa dipasang? Bisa Je? Bisa. Gak bisa ya? Sini mama pasangin. Tadi mau pakai tangan kakak buat 100 juta bayar. Ya kalau dia dulu. Kak ini. Tuh. Saya ambil. Ya, lumayan mama. Ini dia. Lovely. Ini
lanjut guys. Ini mainannya mainan apa guys? Gimana caranya guys? Oh, aku tahu guys. Biar aku pasang sini. Coba guys, bisa nggak guys? Ini aku pasang guys. Ini aku pasang. Buku petunjuknya mana tadi ya guys? Ini guys. Aku tahu guys. Pasangnya gimana? Gimana cara pasangnya? Makan ini. Makan apa itu? Kemana? No, terong. Kemana gitu? Mainnya gimana emangnya? Ketok-ketok gini. Ketok-ketok cara mainkannya? Iya gini. Nggak pandai mama masangnya, belum mama baca petunjuknya. Kita baca dulu petunjuknya ya guys, baru kita pasang ya. Nih, baca. Kita baca dulu petunjuknya ya. Koyain. Nggak apa-apa dipegang adik. Nah, mana baca petunjuk. Petunjuknya ada loh, tadi kertasnya mana ya? Gimana ya petunjuknya ya? Oke guys, kita baca dulu ya guys petunjuknya ya. Gimana cara pasangnya ya guys? Oh gini guys. Gimana ya? Habis. Ini guys. Coba kita baca. Ini untuk 3 tahun ke atas ya. Waduh, bersin kakak Molly. Kakak ya. Iya. Cara pasangnya mana dia? Ini dia. How to use ya kan? Ya. Ini Ya habis deh. rem terus Pasanglah. pasangnya. Oke, let's go, kita pasang. Oke, ternyata kakak Molly sudah pandai memasangnya. Tapi ini ya harus yang besar guys. Gini. Bah, kata adik. Dipasang dulu ya guys, sampai selesai ya guys. Oke guys, baru kita main ketok-ketok buat ini guys. Ya nanti lampu merah gitu. Langsung kita ketok. Gitu ya guys ya. Oke, kita pasang dulu ya guys, sampai kelar ya. Ketoknya cuma saat udah hilang ini. Kok hilang, baru dikasih hadiahnya kok udah langsung hilang. Iya, Baru di juga unboxing dia lagi. Apa itu guys? Kok main lempar? Baiklah, dilanjutin dulu ya guys. Bye bye guys. Besok kita tunjukin ya guys gimana hasilnya ya. Ini bisa diketok. Coba gimana? Apa itu Jepa? Ini punya mama. Ini punya kakak. Terima kasih. Punya Queen mana? Itu. Ini punya kakak. Ini punya adik. Ini punya mama. Ini punya kakak. Ini punya adik deh. Nanti rusain ya. Queen, jangan rusain ya Queen. Masakan kakak ya Queen. Gak apa-apa, dipakai adik dulu, dipinjem. Nanti makan. Nanti makan. Enggak. Boleh itu makan. Gak boleh dimakan ya Queen. Harusnya di lantai bisa. Satu untuk mama. Satu untuk mama. Satu untuk adik. Satu untuk Harus di lantai ya masangnya ya? Iya, harus di lantai biar tekan. Oh gitu. Yang kecil kali harus di lantai guys. Oh gitu guys. Katanya pasangnya harus di lantai guys. Oke, silakan memasang dulu ya kakak Molly. Nanti kalau udah kelar kita videoin lagi ya.
Oke kakak, Oke. bye bye. Oh, jangan dulu guys. Oh please. jangan ya, oke. Karena tuh saya pernah sih videoin teman-teman. Ini dapat ini. Dia masuk duluan ya. Gimana masaknya? Mama dia memasak untuk kakak makanannya. Makanan kakak mau dimasak. Itu lagi dipegang adik Queen kompornya. Masak ya aku. Minyak jadi jatuh. Jadi jatuh. Aduh, adik Queen lagi batuk ya. Kasihan adik Queen. Hey guys. Guys, lama guys, soalnya banyak. Kamu makan ini enggak? Kan. Gimana guys? Nah, Ya dek, Jepannya. ini. Adik lagi masak ya, Jepannya lagi masak nih. Nah, gini mak. Kalau daging ininya, Iya. kita ya petunjuknya. Ya Jepa. Yang mana makanannya? Mama mau dibuatin mie pedas. Enggak. Ini enggak ada. Yang ada apa dong? Ini cuma ini. Ini yang petunjuk. Nasi goreng ada. Yang petunjuk. Pakai dadar telur Ya ya. lah. Yang petunjuknya kan ada ini. Oh, Jadi iya. tidak ikutin. Oh gitu. Iya pintarnya kakak Maya. Ada ikan? Boleh. Ikan nila. Oke, pakai ikan juga boleh. Potong aja ya. Baiklah. Soalnya takut dia hidup-hidup kayak gitu. Oh gitu, takut dia hidup. Oke, ikannya dipotong. Molly lagi berusaha memasang guys. Mama bantu. Mama bantu. Ada pisau. Oke. Gampang. Ya. Udah guys, udah dipasang kakinya. Belum berhasil guys masangnya. Adik Queen sudah batuk-batuk. Kayaknya kita sudahin dulu ya. Oh gosh. Oke. Tes dulu ya guys. Gimana? Nasi gorengnya udah siap belum? Ini lagi udah payah-payah ikannya juga. Mau dibujuk. Gak mau dipujuk ikannya? Ikan nilainya gak mau dipujuk dipotong. Gimana tuh ceritanya? Dipotong. Nah, bukan. Takut dia dipotong. Lagi dia dipotong. Takut lagi dia dipotong. Mauli lagi berusaha ya guys. Kita tunggu dulu selesai dibuatnya ya guys. Mau lagi enggak, Bu? Apa bu? Ada cabai nih. Mau bu? Mau pakai cabai, pakai sambal kan? Apa lagi? Pakai timun. Gimana? Oke.
Nggak kayak main, nggak bisa lagi lepas. Tadi kakak berhasil pasangnya, coba dilangin. Mau nggak bisa. Pakai terong. Oke, dia menyerah guys. Nanti dicoba lagi dulu ya guys. Ini telong. Bye bye. Ini telongnya. Bye bye dulu guys. Iya guys, terongnya masakin. Tanya Bu, udah dibuatin. Udah nih. Mana Bu? Ini. Taruh di mana Bu biar bisa saya makan Bu? Taruh sini Bu. Ini. Mana Bu yang udah dimasak? Ini. Wow, sendoknya di mana Bu? Wow, udah selesai nasi gorengnya. Saya makan dulu. Makan dulu. Nyam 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 nyam. Terima kasih Bu, udah siap saya makan Bu. Berapa bayarnya Bu? 2 juta nggak mahal. 2 juta, nggak mahal. Mahal banget ini ya Bu. Terima kasih. Oke, bye bye guys. Adik Queen lagi nangis.